ta ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũu kwiũ nokw'o metho. Atambũani nĩ elĩ, nĩ mbenzi. Karibu sana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba kĩlungunĩ kya mbenzi. Wĩ nakwa Peter Mũtuse wa Maũnda, wendew'a no ũmbĩte Star Kĩvĩsĩ, na ĩndĩ kĩlungu kya mbenzi kĩthaa kyũkĩte kwondũ waku kũũnenga ĩvuso, ketha ndũnamba kwĩkwatĩa mwendwa waku, kana ketha ndũnesa kwĩkwatĩa baby, wĩthĩe nũũka ngalĩko ĩno, ũtate kwĩkĩa pin, yaema wĩkĩe pyũk, na ĩndĩ ngalĩko ĩno nĩyĩthĩwa mũyo mũnango, ĩla wĩkĩa pin, na yetĩkĩlwa. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, ve na ũmwe mũrasta, eyĩtaa DJ, we nĩ DJ, etawa DJ Panasty, asyumĩte ngalĩko sya Tala, na ĩndĩ ve mũrembo ũngĩ ũkĩte ngalĩko ĩno, etawa Christine, na onthe mokĩte ngalĩko ĩno kwondũ wa kwĩmanthĩa baby syoo. Kwĩka tũlike datinĩ yoo ĩ, twone ĩ, vesongwa ata. Nyie nĩtawa DJ Panasty, numĩte Tũmũtũ, kwitũ nĩ Tũmũtũ. Nũkĩte vaa mũthenya wa ũmũnthĩ kũmantha mbenzi, na nĩna wĩkwatyo nĩngũkwata mbenzi. Nĩtawa Christine, kuma Wote Makueni, nũkĩte mbenzi kũmantha mbenzi. Mambo mrembo. Poa sana. Unaitwa nani? Kwa majina ni Christine. Christine, kuma va? Kuma Wote Makueni. Nĩ ũtanu wakwa kũmanya. Nakwa nĩtawa DJ Panasty. Na nĩ ũtanu kwona mũthenya wa ũmũnthĩ navika kwĩtha na ĩvuso ya kũneenany'a naku. Na no nĩthĩĩtwe nĩ na wendi wa kũkwona na kwenda kũneena naku, na nĩthĩĩtwe nĩ na mea maingĩ ma kwĩtha naku thayũnĩ wakwa. Na wĩtha no ũtanu mwingĩ kwakwa kwĩtha wĩ nthĩnĩ wa maisha makwa. Ndyĩsĩ wĩona ata? Ĩkũlyo ya mbee. Wasya wenda ĩtha in my life. Kwoou, nĩ kyaũ kĩũkũtuma wenda ĩtha in my life, nthĩnĩ wa thayũnĩ wakwa? Okay, kĩtumi kya mbee, nonie wĩ mũndũ hard working, na nĩna great future nthĩnĩ waku. So twĩ vamwe no tũ make a good life and for a better tomorrow pia. Na pia naweza tamani kujua more about you. Okay, ũsomete nginya va, kana ũtethasya wĩa mwaũ, maũndũ ma mũthemba ũsu? Nyie nĩsomete nginya university. Ũsomete kyaũ university? Sales. Sales and marketing. Oh, nĩ ũseo. Nakwa nĩsomete maũndũ na mass communication, DJ pia. So, literally, maũndũ ma production, DJ nĩ sawa. Na nũtanu kwĩtha na mũndũ mũsomu thayũnĩ waku. Nĩsĩ matukũ aa kwĩtha na mũndũ mũsomu nĩ ĩvuso ĩnene thayũnĩ wa mũndũ. Ti ũndũ ũmwe na tene. Nĩwĩsĩ tene andũ makĩtaa kũtwaanĩwa iveti. Na wĩsĩ yu mũndũ ũla ũtwaĩtwe, as in, ũĩ wake nĩ kwĩkala mũsyĩ. Lakini yu maisha ma matukũ aa, wĩthĩa kĩmbo nũthũkũma nakwa nĩngũthũkũma. At least nĩtwĩka ata? Nĩtũkũtethanĩsya kana nĩtũũtethany'a nthĩnĩ wa maisha. So, nĩna ũtanu mwingĩ mũno, na pia no nĩendeew'e kũmanya thayũ, yani, more kuhusu thayũ waku na maisha maku. Wenda ũmanye kyaũ background specific yaku, yani background, vitu kama hizo. Nakwĩa nĩtawa Chris, nĩ Christine. Yes, nĩkũnĩtumie. Nĩtumĩte sales and, yeah, nĩkĩte sales and management. Kĩngĩ kyaũ yu? Yani, more about your family, yani, mũmĩana, ũu ya syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yu family yakwa na kũyĩlikanĩla. Okay, nĩsĩ no ũseo kwĩtha mũndũ ũla kũ date, ũketha wĩ aware of your partner. Point of correction, bado hatujaanza kudate. Nĩw'o, lakini no ũseo kwenda kũmanya kuhusu mũndũ ũla, yani, wĩna mea ma kwĩtha nake maishanĩ maku. Nyie for me, ndi share about my family na mũndũ tũte, yani, like, mũte, mũte through. Ana tuko through. Kũu ndĩsa kũtavya about my family. Nĩw'o. Na nĩ ndio nakona. So, ngumu sana. Nĩw'o, lakini nĩwĩsĩ definitely wona mũndũ ena wendi wa kwĩtha naku kana ve o kĩndũ kĩseo nĩonete nthĩnĩ waku. Na kĩndũ kĩu nĩkyo kĩũtuma ngĩtha nĩna, kyaũ wonete nthĩnĩ waku? Yani, the hard working in you. Nona, so I see a great future in you, you see? Yeah. So, wasya ndomanya kuhusu my family. Yeah. My family ikiwa na nini sasa? Okay, nĩwĩsĩ, for example. Unajua, nĩwĩsĩ we ndomanya kĩndũ ya mũndũ ĩ. Nĩ ndomanya family yaku, nda nĩ sister yaku memeona chao. Hivyo. Yes. You assess family. So, more this so, specific family chao. More so about you, akamba wĩna brother, wĩna sister, no seo kũmanya. Nĩkenda ngetha nĩ aware of that. Okay, nyie nĩna brother, nĩna sister. Oh. Si ndivyo? Nĩ seo, nĩ kĩndũ kya kwenda ũmanya. Yeah, kĩu nĩkyo kwenda ũmanya. Okay. Kĩndũ kĩngĩ nenda ũndavye, okay, kĩla wĩwa wendete maishani maku, hobbies, yani vitu kama hizo. Yeah. Nyie? Swimming. Nendete ũsoma novel sana sana. Even traveling. Kwa hiyo maanisha ũmũnthĩ ngamwa nienda kũtwaa out definitely. Ona you like swimming, you like traveling, so definitely you will be in a position to go out with me, si ndio? Ama no, definitely that's your hobby. Yeah. Nothing beyond the out ama nini, nini, nini. Yeah. So will you be in a position to accept me to take you out? Yeah. Really? Oh, pleasure. Nĩ ũtanu. Na only to take me out. Nothing beyond the out. Nothing beyond that. Nĩw'o, nĩw'o. Lakini pia wĩsaĩthĩa, okay, definitely wĩtawa mũndũ out. Wĩsaĩthĩa ve o kĩla, yani ve o kĩndũ kĩ nthĩnĩ waku. Ũmũnthĩ no twĩthe twĩkalanĩtye ta wĩ beshte yakwa. Na, lakini ũmbosa ta wĩ beshte, lakini nye, nthĩnĩ wakwa, ndiũkwona ta wĩ beshte, nĩkwona you are more than a beshte. Yeah. Na wĩsaĩthĩa nĩna wia wa kũũtavya kĩla ngwĩw'a nthĩnĩ, yani kĩla ngwĩw'a towards you. So, saa ingĩ wĩsaĩthĩa, kĩu nĩ challenge kyũkaa andũnĩ. So, no ũseo mũndũ akaumĩla, nũndũ nyie. Ti challenge, nũndũ kentha nũkuwa wĩenda mũndũ, ndwaĩlĩte ũmũtavya. Okay, nĩwĩsĩ, okay, ũwendi wĩvo, lakini wĩsaĩthĩa mwĩna friend zone, nũkwatya. But you should be wĩ free na mũndũ, nĩwĩsĩ, by the time, nĩwĩsĩ, si syĩndũ syonthe ũshare na kĩla mũndũ. So, okay, sahi, twĩ nthĩnĩ wa friend zone. Na maybe, una in a relationship, no kana propose them ambia yes, make so twamwe twĩthe twĩna friend zone. Yeah. So, nĩwĩsĩ bado twĩna friend zone, bado I the thoughts ya kuwa nayo kwa maisha yangu. So, wĩsaĩthĩa bado, hata nikikuona na mtu wako, yani no ngũũme kava nini. So, kĩu nĩ kĩmwe kĩthaa kĩ kya vata mũndũ kumĩlĩla. So, okay, you take me as a friend, lakini nye nthĩnĩ wakwa, nĩkwona wĩ mũndũ wa maana thayũnĩ wakwa mũno. So, nĩ kĩla ngwenda kũtavya nĩ, I'm willing to be with you, na naweza request kama unaweza nikubali nikuwe chali yako. Hujaniambia kuhusu wewe mwenyewe. Okay, what do you want to know about me? Kazi unafanya wapi? Unafanya kazi gani? Umesema tu umesomea. Yenye umesomea. Unafanya kazi gani? Okay. Your hobbies, vitu kama hizo. So, nye nĩmbaa nĩ DJ, so most of the times nĩmbaa nĩ battle DJ. Naweza mambo na party and corporate events. Huenda kuwa ni party ya losi, syathĩ, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yeah. Na pia no sometimes magig. Yeah. Na wendete kwĩka kyaũ apart from DJing? Apart from DJing, I like mambo na photoshoot, mi bado ni photographer. So, isu nimekata side hustle. Yeah. Na ku travel bado, so naona we share one thing in common. Yeah. Wĩna ũndũ ũngĩ ũtonya ũkũlya? Okay, so, nĩose ĩvuso yĩu ngũkũlye, nĩvatonyekana kwĩthwa wĩ nakwa maishanĩ maku? Ve vinya. Okay, kĩtumi nĩkĩ? Kĩndũ kya mbee, nyie ndi vata mũndũ wĩ dread. Okay. That's out. Nũkwenza, ũtaiya. Nũkwenza. Okay, kwani, ĩla ngũkũlye ĩkũlyo ĩmwe, kwani wendo wĩ nzw'ĩnĩ kana wendo umaa ngoonĩ? Pia looks. Okay, you see. Ve kĩla mũndũ wendete, ve kĩla mũndũ ũtendete. So, we wendete kenda nũkwenza, ngũlika box. Kenda ndwenza, ai. Ũkwenza, okay. Nĩsĩ so long as we wĩenda kĩndũ, vai ũndũ ũteka. So maybe, Maybe. As time goes on. Hakuna. No. Hakuna. Ndithukise nengi, okay, definitely, kemba ndo ndaiti mũndũ wĩna dread. I can look for a second. Yeah. Kĩndũ kĩngĩ. For me, ndi vata na ma DJs. Okay, kĩtumi kya kwĩthwa ũte vata na ma DJ nĩ kĩva? Tabia tu, tabia isi ya ma DJ. Wĩsĩ, okay. Isu nĩ just a mindset. It is. It is, actually. But syĩndũ ingĩ nĩ syĩndũ syakwa. Yeah, kangote, okay, but nĩsĩ most of them. Yeah, you are talking of most, but you are talking here nĩ individual. So don't dwell on the crowd. So vaa ninye naku. So don't say about most. So ninye naku vaa. So tũneene ta tũneenany'a. Ti aĩ wambe ũneenea syĩndũ ingĩ syĩ nza wa topic ĩla tũneenea. Yeah. Nĩ ava kwa yo DJ, mũndũ ũkwĩtwa DJ, out. Mũndũ wĩna dread, out. Na nengĩ tyo tũmanthe ũndũ tũtonya kwĩka, definitely. Okay, nĩkwĩtha no ũkola DJ. Na yu kĩmba isu nĩ kama, iwa, ndĩthukĩĩsye, nĩ hobby, na definitely isu nĩyo living yakwa, no kwatya. So, nũndũ mwe yu na kũtondwa andũ ĩke marketing and sale. So, ngwĩa ũmũnthĩ, eka wĩa ũsu waku, no wake. Mimi napenda kazi yangu. Na sasa vile unapenda kazi yako ndivyo. Na pia hiyo ndio itanisaidia kuleta chakula kwa meza. Unaona? You can imagine you, ni so reliable to you. Everything you are the one who is providing. Yani, responsibility ila mũndũũme waĩle kwĩtha I take, I don't take for you. So definitely, no, at the end of the day, ona kemba nĩna wendi wa kwĩtha nĩ naku. Yani, ũndũ mũndũũme waĩle kũ treat girlfriend kana mwendwa wake, ndũkwata kuma vala nĩ. Ona nĩwĩtha na isilya ya kwĩtha nakwa maishanĩ maku. So kĩmwe ndũtana kwĩtha wĩ nakwa maishanĩ makwa. I love to struggle. At least ni satisfy your needs. Unaona? Nũenda mbesa ya kũsukwa, eh? Nũenda mbesa ya makeup. Siuma yani, va isu syo sukwa, wĩsukwa. Na hii, okay, so long as nĩngũ provide syonthe, thĩna umĩlĩla. Ngithi saluni, ũkai saluni. Kwani, nĩkĩ? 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 Nishuke. Yo ku, vau, vau ku kwenza kuo. Kyo vinya. Lakini nakwĩa, ũmũnthĩ wamina kwenda mũndũ kana wamina kwenda kĩndũ, ũkyosaa ũndũ kĩilyĩ. Nũkwatya? Ona kĩmba kĩilyĩ ata. Nyakwa nĩsa kwenda, na ndi vata mũndũ dread. Sipendi DJ. Kwoou nĩsa kwenda. Maybe ũmbie nũkweka DJ, hata kama nĩona nthe ĩyo yũkwete mbesa. Na yu, okay, na ũkũlya. Na maybe ũmbie nũkwete. Na yu nĩ ũkũlya rahisi, nĩngweka, ti sawa? For example, you, umesema unapenda out, ti w'o? Yu nĩwe ũkandwaa out vandũ va nĩthe nĩ nyamũ ngũtwaa out. Obvious, no mantha kĩndũ kĩngĩ ũtonya ĩka. Na, okay, nĩwĩsĩ by the time, unafaa kuwa na option B. Okay, by the time, okay, but nĩwĩsĩ ve kĩla wĩthaa ũcivilizĩte nakyo. By the time wĩsĩ yani, ku capture up na kĩndũ kĩu kĩngĩ wenda ku shift. It will take you time. So, definitely, o wĩ vau wĩ nthĩnĩ wa position ĩla nĩ, no nĩkala vau nthĩnĩ wa ĩ position, lakini nĩsaithĩa bado, no na ĩsilya ya kwĩka ata, kwĩtha na ũndũ ũngĩ wa kwĩka, kana side hustle. Nũkwatya? Okay, despite the kwĩtha nĩ DJ nakwa bado nĩ photographer, unaona? So, I can as well dwell on the DJ, na pia naweza dwell pia side ya photographer pia. So, vau ndona pia maũndũ elĩ, nĩona option B bado. Photographer. Yeah. Kũtata ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũu kwiũ nokw'o metho. Atambũani nĩ elĩ, nĩ Mbenzi. Na nywele. Sasa nywele nimekwambia haiwezi kuwa kizuizi cha kukuruhusu kana kũmbĩtĩkĩlya nĩthe nthĩnĩ wa thayũ waku. Nũndũ, okay, definitely mi ni DJ. Na so hii na, yani, in this era, we DJ, yani, mi ni msanii in short. Na nikiwa mi ni msanii, kuna vile naweza kuwa najirepresent, but yani, hata Na alafu, kenda you on my side, asyai makwa. Meva, kĩndũ kya mbee, meva ta mũndũ wĩ dread. Okay. Wĩka ata? Nĩsĩ, okay, we can as well go and convince them to have a talk with them. At least, eka ngũtavye vai mũndũ tũkaũneena namo na tũimaelesya, definitely. Metha mena Twĩmaelesya kĩ? Na for instance, ĩmaisye hawataki, mekwenda, hawataki. Ndũkandete, wĩw'a mũsiasa, ndũkandete mũndũ wĩna dread vaa kwakwa. Okay. Wĩmwĩka ata? Okay. In the meantime, dread ino nĩ cut off njuĩ yaku. Then, okay, nĩsĩ, no wĩthĩawa na andũ angĩ matukũ aa nĩmekĩaa artificial dreads, but syakwa nĩ permanent. So, no nĩ time ĩla tũi mũsyĩ, nga cut off. Wĩ sure no wenze dread permanent zako, syaku? Wĩ sure? Okay, vau ve challenge, lakini nũndũ nĩ kĩndũ ngwenda nthĩnĩ wa maisha makwa, vai kĩndũ ndeka nũndũ waku. Yeah. Uko nĩsĩ wĩona ata, I can do anything just because of you. Juu nishaamua kukupenda na kuwa nawe kwa maisha yangu. Yeah. Swali lingine. Ngũkũnda mũndũ yani. You before ũke vaa nĩ before ũke on my side. Ulikuwa una date kana wewe? Okay, definitely. Siwezi kudanganya. So let me just be open and sincere. I was dating. You was dating. Yeah, that is about past. But ikafika mahali kũkwa tuna conflicts. So, nĩvookie twavika vandũ twetha na maweku. Na maweku ta meva? Okay, wĩsaĩthĩa yu ndũnoka kũkwĩva syũ kana ngũkwĩva syũ. Wĩsaĩthĩa ndwĩ na trust nũndũ wa wĩa ũla ngũtethya. You trust. Vatenda wathaũkangaa na twĩlĩtu kũu. Okay. Eka yu ngũtavye. Nĩsĩ tabia sya ma DJ nĩ laini. Yu eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe. Ũmũnthĩ nĩ DJ na nĩnĩsĩ nĩna family. So definitely, unajua, ĩla ndaĩ na family kana ĩla ndadĩtĩa, definitely, wĩthĩa ona nathi kĩlavu, mbesa ila naĩvwa, nathaũka mbesa ila naĩvwa, nĩkũna sherehe, at the end of the day, nĩmavunde kyaũ, ona nde silingi, ona fare nĩkĩte kwĩka ata, kwambĩĩa kũkova. Lakini nũndũ nĩna responsibility, yani, ngũtake, nĩkyo kĩtumi maũndũ amwe yabidie nĩkata nĩ limit. Yu wenda ũmbĩa demu mwaekanie nũndũ wa trust? Yeah, trust issues. Trust issues. Yeah. Mbona akuwa na kutrust? Nĩkĩ wataa kutrust ya? Nĩkwĩthĩa mavinda maingĩ namwĩa nathi wĩanĩ. Okay, wĩ side saa ingĩ ndiũ work within the county. Saa ingĩ no nĩ vandũ ta Mombasa. So, wĩ side nathi Friday, ngoko wa chuma. So, wĩ side ena makũlyo maingĩ. Makũlyo ta meva? Yani, okay, nathi, yani, ndena mũuo nĩ kwĩtha ndi vakuvĩ nake. Na yambĩĩa kwona ta ve maũndũ angĩ makwa nendeesye. Nũkwatya? Lakini definitely, ũmũnthĩ ũũ ũkemba ũendete wĩanĩ, na wĩna mũndũ wĩsĩ ũtiĩte nyũmba, ve syĩndũ imwe definitely ũtesa kwĩka. Ũmũnthĩ ũũ for one, woka maishanĩ makwa. Mbesa ila nina, na sherehe ila inapiga na mabeshte marafiki makwa, definitely mbesa isu ni convert to something kĩndũ, yani, ngwona, yani, nũndũ ũmwe kuinvest mbesa syakwa vala ve kĩndũ ngwona. Nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma ndĩmanya nũka invest mbesa? Nũndũ mũndũ asasya ũu ũka ũkea o mũdemu, "Nitakufanyia hivi, niko ũũ," but wĩthĩa aminolika box. Nĩ hivyo. Nĩwĩsĩ wĩa waĩ. Kĩndũ ũkwĩka. Kava kũtata kũte kwa, yani kũtata kũte kũta kwĩsaa last ndũkethĩa. Na kũtata kuma kũmanya. So, definitely, nĩwĩsĩ ũmũnthĩ ndiambĩa kũkũova judge. Nambĩte kwĩkala naku ngaũsoma. Nũkwona? Ũmũnthĩ ũno nũke nĩfanyĩte nĩ mũndũ polite, humble. Lakini nthĩnĩ wakwa nĩ satani. So, nĩsyo mũndũ kwĩtha ewe mwene, be yourself yani. So, ko nĩsĩ wona no tũtonye kwĩtha, no ũtonye kwĩtha wĩ maishanĩ maku kana wona ata. Nũndũ nyie nakwa, I'm ready kwĩka ũndũ w'onthe ũmbĩa nĩke, nĩ kenda ũke maishanĩ makwa, nĩ ready. Wamba ũkunda kasoda ĩkenda twende. Nye, pau nĩona Aisha. Okay, na yu ke. Nye, the first place ndungu yende vata na DJ. Okay, nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ, okay, nĩ sawa nĩnĩwĩ, lakini kĩmba nĩngũ comply na maũndũ ala wambĩa. Definitely, wambĩa ndĩ vata na ma DJ. Nakwa I can shift that career to another thing. Nũkwona. Thing, no thing. Ndiakwe nĩ photographer, so kyo nĩ shift, ngatw'ĩka mũkũni wa visa. So long as tiniete lĩu mesanĩ, kana nĩ, yani, nĩ make sure nĩngũtosheleza mahitaji maku ala wĩ namo. Kana wona ata? Nĩ ready kwĩka ũndũ w'onthe nũndũ waku, nũndũ nĩngwendete, nĩme nĩũkwenda. Yeah. Na mbona nina feeling si umbia, like, hizo vitu, you are just talking, ũkĩtoneena tu. Nĩwĩsĩ, ti kũneena. Feeling ĩsu yo. Okay, ti just kũneena. Ndienda kũneena, ngũtanĩthie. Nĩ vinya mũndũ kũconcentrate sake. Okay, nye nakwa nakwĩa. Nĩ vinya kũshift wĩa waku. Nĩwĩsĩ, eka ngũtavye nakwĩa, definitely, wamina kwĩyumya kwĩka ũndũ, wĩkaa ĩmwe na ngoo yaku yonthe. Nũkwona? So, nũndũ nyie namwĩie ũkwenda, vai ũndũ ndeka nũndũ waku. Yeah. Kĩtumi nĩkĩ naku, my dear? Na nĩnĩminie nakwa nĩ ready kũcomply na kĩndũ kyonthe kĩla ũkwenda. Nĩwĩsĩ ndĩsa kũtrust na syĩndũ ila syonthe ũndavya for the time being. Nĩwĩsĩ nakwĩa ĩ. Ũkombie ũikona wĩanza trade, nĩwĩsĩ, wĩke kyaũ, ũshift wĩa. Yet, it's the first time, remember. Ndĩsa ũkwamina. Na yu, okay, so long as nĩnaneena kĩndũ kyu, na ĩwoka, wona ndekũanĩsya kĩla nĩngũtavĩtye, definitely, nyona ndikũhesitate, just pack your things and go. Wona ndekũatĩĩa maũndũ ala kana ndekũanĩsya kĩndũ kyonthe kĩla twamina ũweta nĩ naku. Wona ndekũcomply nakyo, just go in peace. Nũndũ nye nakwa, I'm ready. Kama nĩ kũnywa, nĩngwenza nũndũ waku. Kĩmba nĩ kũ DJ, nĩngweka nũndũ waku. Nũndũ nĩamũie kwĩtha naku thayũnĩ waku. Kwoou, wona twĩka ata, my dear? Wona twĩka ata? Wĩ mwanake. Bado no ngũleana. Wĩ mwanake. Eh? Bado no ngũleana naku. Okay, kĩtumi kya kũleana nakwa nĩ kĩva? Naku. Ndĩsa kũtrust for the time being. Niko, nina feeling ĩsu mbia. Okay. Na kĩmba, okay, nĩwĩsĩ definitely trust ĩkĩtaa kũgrow. I know. Ũkwatya. Na the moment wamina kũka nthĩnĩ wa thayũ wakwa, nĩwĩsĩ vu nĩweyumya kwĩtha wĩ nakwa. So definitely, mũndũ aminĩte kwĩyumya, yani walile mũndũ wĩyumĩsye vala wĩ, mũndũ ndena any, yani, hakuna change, yani, syĩndũ ila ũneeka bado nosyo kwĩka, kana bado trust hauna, yani, definitely, trust ning'e naile kũbuild towards you. Trust yumana na kĩndũ kya mbee, nĩnakwĩa, nĩngwenza tu, wĩona ndekwenza, definitely. Hapo unaanza kustep, yani, wambĩa kustep down, nũkwatya. Lakini kĩmba nĩnakwĩa nĩngũcomply, kĩmba nĩkwenza, twauma vaa nĩthi nenze. Kĩmba nĩ ũ-DJ, nĩekane aw'o. Nose machine syakwa, nĩte, nĩwe kamera, tũlike wĩanĩ. So long as nĩngwete lĩu, nĩngũkwĩka kĩndũ kyonthe kĩla wenda, thĩna umĩla va? Nĩ kana yu nĩke box syaku, enda amba kwona wenzete. Okay, nĩwĩsĩ nakwĩa ĩ, kwenza ti thĩna, ona wenda tu it nenze. Nĩkũpata hivi, nĩkũpata nĩweka ũmenya. Nĩwĩsĩ, okay, kondenza no indea. Kondenza no indea. You see, you see. Nĩwĩsĩ, definitely, nye kĩmba mwene nĩneyumya, eh? Na wambĩa, ndwĩthukĩĩsye. Ndwĩthukĩĩsye, okay, issue ndwĩthukĩĩsye. Wambĩa we ndwĩtĩkĩla mũndũ wĩna dread, ti sawa? Yes. Nĩneetĩkĩla kwenza, ti sawa? Nenye ndwĩthukĩĩsye, wamina kwĩtĩkĩla box, yani wamina kũlika box, definitely, nye twĩthi nenzwa. Na makwenzwa, definitely. Si we have to go. Mbenzwa, mbenzwa ndalikĩte box. Aye, kondenza na, kondenza nenge na yu inenzwa. Mbenzwa ndalikĩte no ithi. Box. Aye, kondenza no ithi. Nĩka nelike box yakwa mbenzwa. Kondenza no ithi. Yu nĩthi ata na ina promise nake ũkinywa. Aye, nenge promise nenge, okay, nye nakwĩa wamina kũlika. Nũwe ũndũ wa kĩnosi, tũthi, twĩthi nĩ naku. Nĩnenzwa. Twĩthi nĩ naku. Twĩleana nĩ naku. Ambwenza. Kana nthike. Ai, yu vau. Ambota machine isu ukasesya. Ai, nengĩ nĩsĩ wĩa waĩ. Ambota machine isu ukasesya. Okay, nĩwe lakini nakwĩa definitely. Twauma vaa nĩthi nenzwe. And then, nĩsĩ, aye, nengĩ, okay, umi, nengĩ, ndwe na madate ya kuwithdraw bado. Yeah. Na makwenza nengĩ. Ndwĩona mwanya wa kwĩka ata? Kũthi? Nalea. Yeah? Naleana nako. Nĩkĩ? Ambaye kondo ngũkwĩa. Yu ũkwenzoe. Unafanya jealous. Eh? Nũvo lakini, ũwe ndivo lakini. Nĩona nenzwa nũũka ũnitoke. So, definitely. Yu nĩ ũtoka ata? Ai. Na mimi mwenyewe, nye mwenyewe no promise na kwenza. Okay, at first place, ushaamua kukua na mimi? Nĩwaamua kwĩtha nakwa nũndũ nĩngwenza, nĩngũcomplain na maũndũ asu. Weka kĩla ngwaĩ. Na ĩw'a kwĩka naku ĩkumana na ũtwi wa mũndũ, nyie nĩnĩtwie kwĩka ũndũ ũkwenda. That's the point. Nũkwatya? So nakwa nakũlya, nĩwamũie, okay. Nũndũ nĩneetĩkĩlana na ndeto syaku, nakwa nĩtĩkĩlana na ndeto syaku kwĩtha wĩ nakwa nthĩnĩ wa maisha makwa. Wewe 50-50. Nĩngĩ nona bado yu nyie kĩamba nyie nĩngũcomplain, nĩkĩ naku wĩ 50-50? Nakwe, bado, ndiũkũtrust. Nĩngĩ nakwĩa, definitely. Maũndũ aa onthe, nĩsĩ trust ĩ-grow, yani, ĩana mbola, mbola, mbola. Ũndũ, the more twekalania, ũndũ twekalania naku, nĩ kũdetermine how long we are going to live with you. Ndio. Nũndũ nyie kĩndũ kya mbee, nwambĩa nenze, ndinaleana na ndeto syaku. Nwambĩa nĩeke na DJ, ndinaleana na ndeto syaku. Nyie nĩneeyumya kwĩka ũndũ we ũkũmbĩa. Nĩkĩ yu we wenda kũmbalũkya wĩmbĩa sijui kyaũ kyaũ? Vai maana ũmbalũkye, nũndũ nyie mwene nĩnĩyumĩtye kwĩka ũndũ ngwenda ngũtanĩthye. Kwanana na ũndũ yu nona ũmũnthĩ ũno, yani, nĩnaona nĩngwenũkya mbenzi, lakini ĩ mbenzi ndĩkũeleeka. Lakini anyway, mbenzi isu no nzeo, nĩyandanĩthya na nĩ hope kũmĩnũkya. Nye ndinakwata mbenzi. Ũla nakwata nĩ DJ, nye ndi vata DJ. Ena dread, ndi vata na mũndũ ena dread. Thank you. Ĩkwĩa kũtata ĩvia nĩ kũthia nayo. Nĩwona DJ atĩĩa mini, ekĩte ngũvia yake, atũlĩte na kamrembo, weethĩa vu ona wesa isu, ona ndikwona ata wĩna kaĩndũ mũno kashi. Nũndũ kĩla noona vu makunda no ka soft drink, o kavola kavola. Lakini mũna atata ekya rhyme na etekelwa, ĩno yĩtawa mbenzi, na yu nĩendaa mũthemba ũsu ũkethĩa mũna nĩweka saa, na wekĩa pin, nũndũ kũtata ĩvia nĩngĩ ti kũthia nayo, na woka ngalĩko ĩno ti o nginya ũkathia nayo, nũndũ kyathi kya nguu nĩ kwĩa nĩ mathokonĩ. Ĩndĩ we kethwa nũkwenda kũkwata ĩvuso, ta mũndũ wĩ DJ Panasti na Christine kũka nthĩnĩ wa mbenzi, vau mũthya wa kĩlungu, kĩoonĩ kyaku nũkwona namba ĩkwĩthwa yĩ vau. Vau nĩvo ũtũmaa visa waku nthĩnĩ wa WhatsApp, nĩ kenda wĩthĩe nĩwakwata ĩvuso ya kũlika nthĩnĩ wa mbenzi. Kwa yu nĩasya bye bye, na ngwendete sana. We nĩwĩyaminĩte kĩmistalĩ? No ũlikye mũndũ pin na yaema ũyĩkĩa PUK? Tũtũmĩe visa waku WhatsApp nambanĩ ĩĩ, 0727239406, tũũnenge mwanya wa kwĩkwatĩa mbenzi. Kũtata ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũu kwiũ nokw'o metho. Atambũani nĩ elĩ, nĩ mbenzi.